Hari intara mbere washima umuntu no kuja gusorora agenda yitwariye umukuza wiwe, agashiramo n'umukenke wiwe, akaba ari we agira atawundi asomya. Iyo arinze gusomya ni ukuvuga ko yaguhaye icubahiro kininiya cane. Umwana w'umuhungu kandi se yaramureresha kuja mu bandi, akamureresha kuvuga ijambo, akamenya kuvuga ijambo. Yaheze akamwigisha gute rero? Yamutwara iyo babatumiye ahari urubanza, agaheza akagenda akumviriza ijambo. Aha muriko muraraba iyo aho tugeze, iyo hageze kuvuga ijambo no mu manza, abana b'abahungu canke abana b'abakobwa baba baronse akanya ko kugenda hariya muri stoke kunywa ifanta. Ntibaza kumviriza ngo bumve ingene ijambo rivugwa, bumve intambuko z'ijambo ingene zimeze. Ku mwana w'umukobwa nawe, umwana w'umukobwa baraheza bakamwigisha, nyina yamwigisha ibikorwa bijanye no gukinjika, ibikorwa vyo mu rugo, gukinjika, yaramenya gusya, yaramenya gucumba. Ico kintu cari ikintu gitegerezwa kugira ntiyagenda kubaka atazi gusya, atazi gucumba, atazi kwenga inzoga. Ico carazira kikazirizwa. Gusya murazi ko basya ku rusyo, ibuye bagenda bagira bacishako irindi buye, hanyuma ubumera, ibigori bigaca munsi bakabivunguza ayo mabuye. Urumva rero ivyo rero aho hambere umwana w'umukobwa bamwigisha ivyo. Umwana w'umukobwa rero yamenyera ibikorwa vyo mu nzu. Aha rero hari ivyo bagira ngo kirazira. Umwana w'umuhungu ntiyaja gukubura, ivyo bikorwa co gico cari igikorwa c'abahungu, abakobwa. Umwana w'umukobwa nawe ntiyaheza ngo aje kubaka urugo. Ibikorwa vy'inguvu vyari ivy'abahungu, kwaba kubaka carazira kikazirizwa, bavuga ngo kirazira ko umukobwa yosakara inzu, ngo inzu yoca iva. Mugabo urumva ko aho tugereye ubu, aya mashuri yigisha kubaka, murabona yuko abana b'abakobwa bayiga kandi no hejuru ku nzu baja he bakamanika. Aba mu Kirundi baragenda no kwiga kubaka, ugasanga hariho abakobwa bubaka, twokwita mu rurimi rw'igifaransa abamaso, bariho uretse guhereza gusa akaja kubaka inzu. Urumva rero ko iyo ntambwe aho hambere carazira kikaziririzwa. Umwana rero nariko ndavuga yuko bariko baramurera, umwana baramuha amata. Aho hambere rero mu ndero y'umwana, abana ntibanywa amata y'imfyufyu, banywa amata amatererwa. Abana canke abakenyezi banywa amatererwa. Umwana rero yanywera mu nkongoro. Inkongoro sinzi ko muyumva, inkongoro ndaja kukibasigurira, ndiko ndababwira inkongoro kari akakombe kari munuze mu gakozwe mu umuhiti w'umubamba. Mu gifaransa bayita la courgette amère, umuhiti w'umubamba, la courgette amère. Uyo rero uwo muhiti niwo baheza bagakuramwo ibikoresho vyinshi bakoresha mu rugo. Barakuramwo ibisabo, barakuramwo ivyakirizo, barakuramwo ibirende bavomesha, barakuramwo imikuza, iyo muhora muyibona, barakuramwo inzato iyo bayisatuye. Mu bisanzwe ni kujya ku mwungu, sinzi ko murabona umwungu, uruyuzi, ngibi ibi bikoresho murabona, uyu ni umukuza, kiriya ni igisabo, iki ni cakunze coco kibajwe mu giti. Ndaja kugira ego, iyi ni imikuza. Iki rero ni cakirizo, ico bagira icakirizo. Iki rero ico cakora cari ico gusukamwo amata, bavyita gucura, gucuriramwo amata imbere yuko barindira yuko avura akabura ubu, bagaca basuka mu gisabo bagaterera. Hanyuma rero imikuza nayo yari iyo kunywesha inzoga, bayinywesha inzoga. Bayishiramwo inzoga. Hari intara mbere washima umuntu no kuja gusorora agenda yitwariye umukuza wiwe, agashiramwo n'umukenke wiwe, akaba ari we agira atawundi asomya. Iyo arinze gusomya, ni ukuvuga ko yaguhaye icubahiro kininiya cane. Hanyuma urwato mu bisanzwe, urabona uyu mukuza canke ikirende canke ukintu, bafata ikirende kirekire kimeze neza, hanyuma rero bakaca bafata imbugita bakayishusha, bakagenda barakeba, bakagira.